Halo geng, kalian tahu nggak ada website gratis buat stok video dan sound effect loh? Nama websitenya mixkit.co. Nah, di website ini ada banyak pilihan nih geng. Ada stok video, stok musik, sound effect, dan video template. Di sini aku coba buka yang bagian stok video dan ini tampilan dari stok videonya nih geng. Ada banyak pilihan video yang bisa kita pilih sesuai yang kita butuhin. Gak kalah keren nih geng, tampilan dari sound effect-nya juga banyak dan bisa kita download secara gratis. Dijamin konten-konten kalian bakal makin keren deh geng. Cobain websitenya yuk.